Horas madihita saluhutna. Parsiajaran manogot hari Sabat 20 Januari 2020. Patardasson haporseaon. Di hatabatakon parhobas ni dalihan natulu at sian buku Ugamo na Marsinodang na sinurat ni Ellen G. White. Ayatna tersurat di Poda 20 ayat 10. Marulupulup huhut akapuaku molo di hatahon bibirmu hasitongan. Tuhan nunga mangaleho di hita basa-basa merhata-hata asabui hita pajahahon tu halak na asing taringot tu parsaoran na dohot hita. Asa holong dohot asini rohana bui manodong rohani hala na asing. Jala asa pujian bui tarida sian akka halak na asing tu ibana naong maju na sida haruar sian hagulapan tu bagasan hati uran na marhalongangani. Counsels to Parents, Teachers and Students, halaman 247. Basa-basa makatai nung agudang di salagunahon, jala di papel masaydaw siyan tinuju na sinakapan. Alay pasobu mana sida na mangauhon songon akka anak ni raja pardisurgo. Marningo ditanggung jawab na sida, jala manggunahon talentai sa dinggan ni dinggan na. Counsels to Parents, Teachers and Students, halaman 245. Uhum ni hasyang anodo madok iya pikiran ng pakilalata, diodjar jala di pargugui molo hita olo patardas sosa. Tutudo ia hata-hata patardasson pamikirion. Alai toho musedo ia pikiran mangihuton hata-hata. Molo hita olo gumudangan patardasson haporsiaota. Jala marlas ni roha ala ni aka pasu-pasu naung taboto jala tajalo. Ima asi roha dohot holong ni debata na buluni. Dibaheni hita nunga pasti marna puna haporsiaon na ungguguan jala halalas ni roha na ubulon. Da nga dong hata na tolap mga darhon, da nga dong pikiran na olosigo na buhi mga tusi pasu-pasu songon parbuhe ni pangargayod di hinadinggan dohot holong ni debata. Di portibyo pehita buhi do dapotan halalas ni roha songosadam mata mual aik na sora mahiyang ala na diguhi dohot aik hanguluan na mabaur siyan habangsa ni debata. Seri Membina jilid 4 halaman 225 dohot 226. Songonima sahat ni persiajaran dihita manugot ni hari Sabaton. Saya di pasu-pasu Tuhan mahita sa luhutna di bagasan sa darion. Horas. Ingot hari Sabat, hari ni Tuhani, na pinarbadiaan siyan sa minggui di si mamaradian proha pebadian diut di si sondang na rosian debatan jakon sabat abadiai jakon sabat abadiai babadiasa